Iran edde US Israelor larái ibá ehón ki solodde, ehónor update ki ekká gorí sai. Toi aññí video ibáre dui part or mazé divide goijjí. Ek part óilde last 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óiye dé yíanoré zaniyum. Yá baade next 24 hours or mazé Iran edde US Israelor dormiyanor mazé ki ki óibo dé yíanoré zaniyum. Foila first thing sai Donald Trump or post yían loiyóre. Íte goto hailla ítar Twitter account or mazé endilla ekkán post goijjé, ziyán ottú dahá zar endilla. Íte nize baza hoódde, aññí hoódde Kristanor, mani zibá Kristane mane Jesus Christ hoiyóre, aññí hoódde íba duniyar mazé aññí Mosiha boniyóre aiccí dé. En hoiyóre íte ítar Twitter account or mazé post ekkán goijjé. Toi yían duniyar mazé Kristan ókkole lumi dei no fare, kiyólla buli hoilé duniyar zedún ganda ham ókkol asé, ín beggín goródde tui, toi tui zodi íte bonor hoilé yían Kristane lumi fosón no goré. Toi fura duniyar Kristan ókkole ítare endilla gorí gail diyé, endilla gorí gail diyé, íte post yíanoré aijja binna delete gorí félaiye. Íte honókte ítar Twitter account or mazé post gorí baade, tweet gorí baade, íte honókte delete no goré. Toi yían óilde first time ítattún direct Twitter account ottún yían delete gorí félai goijjé. Ar eddattú Strait of Hormuz or mazé ehón Amerikaye 10,000 foijjonto Amerikar marine force ókkol loi Strait of Hormuz ore completely block de félaiye. Ére Amerikar beca beci destroyer ókkol, beca beci navy ókkol ar submarine ókkol nizaiyóre Amerikaye thalai diyé. Mani fura Strait of Hormuz ore ehón Amerikaye block de félaiye. Toi Caina hoódde tui zedún ship loiyóre ére block dibi dé, añár ziín ship asé ínoré tui rukiyóre dahá, eddúr zodi tottú dóm táile. Toi Cainaye Iranor bútore góliyóre Iranottún methane gas loiyóre Caina ship ekkán ehón direct Cainar mazé foóñiccé goi. Toi Caina ship yían Strait of Hormuz ottún aibár somot Amerikar ziín navy ókkol ére tíya dekké, íne bout bar Caina ship yíanoré warning dil. Entún honókkan ship loijjén hoilé añára mariyóre destroy gorí de félaiyum. En hoiyóre Amerikar navy ye bout bar Caina ship yíanoré warning dil. Kintu Caina ship yíane Amerikar warning ínoré hanor bar kúltu zariyóre Cainar mazé hom foóñiccé goi. Toi yíanoré Irane hondilla gorí moza goré soó. Irane hoódde, hoódde Caina ship yíane premium package loi de falla. Ziín aids ókkol aiccé, ínoré skip gorí diyóre Caina ship yían Cainar mazé foóñiccé de. Mani aids óile ziín añára YouTube sai de ére, YouTube or video eggúar mazé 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 hodún aid no aiyé, añárattún gom no laile mottor skip gorí di de. Mani ín hoódde Amerikar warning ore. Amerikar warning ore YouTube or aids loiyóre Irane boinna gorédde hon. Toi endilla goríyoré Irane moza lor. Mani zobordos reply óiyan. Toi abar Donald Trump íte Strait of Hormuz yíanoré block dibálla Europe or dec ókkolottún modot maiggé. Toi Europe or dec ókkol beggíne yíanoré reject gorí de félaiye, beggíne saf saf gorí mana gorí diyé de, añára honó modot gorí no faijjum. Zenneki Canada, Australia, Britain, Spain, Italy, ín beggíne saf saf gorí mana gorí de félaiye. Donald Trump íte matár ehón utar. Ín óilde last 24 hours or mazé ki ki óiye de ínor update ókkol. Toi next 24 hours or mazé ki ki óibo de ín ekká gorí sai. Foila first thing, ehón Lebanon or mazé Israele ziín genocide ókkol gorér, ziín bodda bodda building ókkol mariyóre toba gorí féler, bacca ókkolore mari féler, civilian mari féler, ínor babote aziya dinor mazé Amerikar Washington or mazé uggúa ceasefire óibolla Lebanonor hókumoto zaibo, Israelor hókumoto zaibo. Toi aziya maybe Lebanon edde Israelor mazé uggúa ceasefire ói zaibo. Toi yían óilde ekkán kúcir hóbor. Arekkán óilde aiyédde hailla bicíbbar din Amerikar edde Iranor mazé areggúa boithók óibo, mani areggúa negotiation óibo ózode Pakistanor mazé. Amerikar delegation aibó ózode Iranor delegation aibó. Ehón Amerikattún confirm goijjé yían, aiyédde hailla negotiation goríbo de yían, kintu Iranottún confirm gorí report no aiyé. Toi aziya ratiya Iranottúno confirm gorí report ai zaibo. Toi report aiccé hoilé aññí onoráre zanai diyum. Irane zasé Thalingor cargo ship ekkán mariyóre doriyat duña gorí félaiye. Irane zasé Thalingor cargo ship yián kiyólla maijjé buli hoilé, añára beggúne hoi fari de hotá, Strait of Hormuz de doriya yiánottú zaite Ekkán cífor fisé-fisé 2 miliyonor dóri thiañ Iranoré diya foré. E 2 miliyon thiañ iín nodiyóre kargo cíf yián zasé Strait of Hormuz ódde doriya yiánottú zargói. Zargói de ottómare mariyóre zasé doriya dó agagura duañ gorí féliye. Enná zasé aijja binná goijjé dé. Zibá Iranor foreign minister asé, ibá ekkóta beci dóñk diyóre ekkóta hotá niyalaiyé, beci imanor jozba loiyóre hoiyé hotá yián. Kiyólla buli hoilé, ei Israel hoódde dec ennán tádiya kobba sin no óibar agottú duniyattú tobahi gorí félaibo buli hoódde, Israel hoódde dec yián duniyar mefottú añzai félaibo buli hoódde. Zibá Iranor foreign minister asé, ibáye hoódde World War III no óibar agottú Israel hoódde duniyar mazé táito no diyum, héen hoiyóre aijja binná post ekkóta goijjé híbar main social account zibát asé íbar mazé. Yián zasé Israelor ókkole saiyóre taráttu matá gotgothar, beci gotgothar. Foóilar agot, foóilar cúruttu US or Donald Trump giya foolaiya, itattú buijjé matá. Toi itarattu zasé e hotá yián zettót hoiyé itarattu fúñtor gún añçu añçu óigiyoi. Toi báiyain, duniyar hálot obosta beci hóraf, toi beggúne dua goríba. Turkir Prime Minister zibá Erdogan asé, ibá ekkóta ódode Israeloré final warning diyé. Hondilla warning buli hoilé, e Israel ókkol, tuáñrar moot hañsé hañsé aigiyói de, tuáñrar moot ki óigiyoi, hañsé abar gura gura guré de. Tuáñrar nuclear weapon ziín asé, enníne fonjótte tuáñraré protect gorí nofaríbo. Tuáñrar nuclear ziín weapon asé, ennín zasé, híin protect gorí híin sóoli nofaríba. Even tuáñrar nize baze tuáñrar oddó, tuáñrar gín oddó tuáñra sóoli nofaríba. Tuáñrar gín, tuáñrar oddó tuáñrar jan hoçé zaibou de, híyan oddó tuáñra nize baze hoói nofaríba. Héen hoiyóre zibá Turkir President, Prime Minister zibá Erdogan asé, ibáye bodda dómki hotá diyé. E Israelottú e diyan statement yián dihiyó, iín foriyóre tarár matá sák clear hon, bátor dicittú gorom bát gotgothar manúic. Héndilla óigiyoi, aró zasé zibá Pakistanor mazé peace agreement óibolla buli Islamabador mazé zibá meeting goijjé, ibáyo zasé nakamiyab óigiyoi. Ibá zasé no. US e hodún ainné corot, ettú Irane hodún loigiyé. Tarár corot loiyóre, itarár corot loiyóre miyal no. Miyal zettót no, cúri diya giyói Iranor gín. Iranor gín óile bagor huain. Toi báiyain, duniyar obosta.